Lot o siocled. O! O, perffaith. Ie, lyfli. Ie. Ie. Dyna dyna be' 'dan ni'n licio. Ie. So potie bach siocled hefo yy whisky yy a wedyn mae genna i fatha hufen bach i fynd ar ei ben o. Lyfli. Reit, ble ni'n dechrau? Da ni'n mynd i jyst cael dipyn bach o hufen. Dwi'n deud dipyn bach, eitha lot. Reit, o hufen. Sosban o hufen. Ia, jyst o... Neud yn siŵr bod hwnna'n neis ac yn boeth. A hufen dwbl sy ti fanna? O ia. Bob tro, fe? Wrth gwrs, ia. Yeah. Uh, a wedyn, gyd nai, unwaith mae hwnna'n yn dod i'r berw, ydy rhoi o dros yr siocled ma. So dwi di dewis siocled tywyll neis. Um, Mae o, t'o', y canran o'r fatha'r cocoa yno fo tua 72. Yym so ma' ma' hwnna'n eitha eitha tywyll. Ie. Reit. Ond ddim rhy chwerw on'd yfe 70 fel arfer? Yndi yndi ond peidiwch â phoeni am hynna. T'o' ma' 'na ma' 'na ddigon o hufen yn mynd drosto fo. Yym mae o gyd yn gyd ma'n mynd i neud ydi rhoid fatha pot siocled cyfoethog neis i ni. Reit, oce. So 'dan ni isio cymysgu hwn, neud yn siŵr bo' gyd o'r siocled yn meddalu. A wrth i hwnna meddalu, na i gymysgu'r siwgr. Jyst dipyn bach eto. Oh. so siwgr hefo'r wyau, a wedyn nawn ni ychwanegu dipyn bach o whisky at hwn. Oce. Slochyn go dda fyna, sy'n ni'n gweud. Ie, wel, os da chi'n licio fo, ychwanegwch eitha, eitha lot. Os da chi'n licio fo gwbl, jyst peidiwch â roid o fewn. Oce, reit. So, Mor syml â 'ny. Ie. Yndi, yndi, mae o, yndi. So, sim raid i chi defnyddio whisky chwaith, so amaretto neu rhywbeth fel yna yn, yn neis efo fo. Felly, mae hwnna wedi cael ei gymysgu, mae'r siocled di meddalu mewn i'r hufen, a gyd da ni'n neud ydy roed y siocled drost yr wyau, cymysgu hwn yn dda. So ti eisiau neud yn siŵr, swn i'n feddwl, bod y siocled ddim rhy dwym, achos ti'm eisiau sgramblo'r wyau. Oes, wel, t'mo' ma'r ma'r hufen yn boeth, uh, ond erbyn iddo fo meddalu'r siocled, mae 'di dod lawr mewn tymheredd right. bach beth okay. bynnag, so mae hwnna'n fine. A mae'r siwgr a'r mae'r whisky yn helpu'r wyau i beidio sgramblo. Reit, oce. Okay. So unwaith mae hwn 'di gael ei gymysgu yn dda, nawn ni roid o mewn i jwg bach. Mae hwnna'n edrych yn gyfoethog fan'na nawr yndyw e? O, mae o, mae o. So, mae, mae o'n neis fel yna i ddweud y gwir. a wedyn, nawn ni rhoi rhein, rhein i mewn i'r potiau bach yma. Potiau bach neis 'da ti fan'na. Yndi, wel dwi wedi cael rhein ers, ers dipyn. So, mae yna rhyw syniad ar gyfer dolyg yn fan hyn, dwi'n gweld. Ydy? Oes. Ac yeah. pawb ddim yn licio pwdin dolyg, ydyn nhw, ti'n gwybod, a ti eisiau... Na, wel dwi ddim yn fan i fod yn onest. Yeah. Nes i wneud uh, creme brulees pwdin dolyg, dolyg dwytha. Yeah. Fel rheina neis. Ie. Yeah. Eitha um, ysgafn hefyd, dwi'n siŵr, anw. Ie. Ie, yeah, mwy ysgafn na pwdin dolyg. Ie. Yeah. Felly, uh, dŵr yn mynd i mewn i'r rhein. Tro nesaf ddeud i nawr, Brett, i ddangos i ni sut i wneud creme brulee Pwdin Nadolig. Ie. Beth yw hwnna? Ffein, fi moyn gwybod be' ma' wnna'n Reit, ie. So ma' hwn yn mynd i mewn i'r popty, ryw 100 gradd Celsius. O! Reit. So, isel iawn. Cos di- gyd 'dan ni isio neud ydi coginio'r wyau 'na. Dyna gyd. Reit, reit. Yym, ar ôl iddyn nhw ddod allan, fydden nhw'n edrych fel hwn. Reit. Lovely. So ma' nhw wedi setio, fedra i droi upside down, mae o'n Ocê. neis. Be' sy'n neis am hwn ydi ma' nhw'n neis yn oer, neu gewch chi fita nhw syth o'r popty. Ah, reit, oce. So, ma' nhw- mae o'n Ie. fine. So ti'n gallu neud nhw mlan llaw de? Yndach. Ie. Yndach, yndach. Felly, dwi isio rhywbeth i fynd ar ei ben o. So, hufen, wrth gwrs, t'mod, rhywbeth mwy drwg i fynd hefo'r siocled. A dwi'n mynd i ychwanegu dipyn bach o cinnamon iddo fo. A vanilla. O, ni'n dechrau bod mynd i'r blasau Nadoligedd ma'n slow bach nawr, yndyn ni? Da, mae'r amser di dod. A mae gen i cnau chestnuts yn fama. Oh. Dwi jyst i rhostio off. Yeah. So geith ni roed, ni roed ychydig o hwn i fewn. Alla i ddychmygu sa'r siocled 'ma yn dwym, sa fe'n braf neis hefyd ar ôl noson tân gwyllt neu rhywbeth felly, bysa fe? O, sa fo'n grêt. hwnna nawr cyn bo hir. Dydd Gwener nesa, ife? Ie, Ie. ti'n iawn. Ie. Ac ar ôl fatha gweld y pwmpen a petha. Ie. Ie. Da neud rhywbeth fel yna i roid ar ei ben o yn grêt. Ie. Yn grêt. Fi'n dechrau Fi'n gallu gweld bod ti'n mynd sawd so far. Reit. Felly, newn ni jyst roid dipyn bach o hufen ar ei ben hwnna. Oh boy, fi'n trysto'r whisky yn hwn. Dyna fo. O, mae hwnna'n neis. Ne, Mae'n ma eitha cryf ddo, dydi? Ti 'di rhoi mwy na be nes di roi fan 'na. Ti. O, hwnna lyfli. Oedden nhw'n dod allan o'r popty neithiwr a nath 'y mwraig i ddeud, o, gai drio un? Oce, oce. A nath hi gymryd dipyn bach ac oedd hi'n deud, ww, ie. Ie. Ma' nhw'n grêt. Lyfli. Diolch yn fawr i ti. Diolch i ti, Dan. Diolch. Diolch. Diolch yn fawr.